Akang rebananya. Gak apa-apa, Presiden kalau mau bungkuk. Lah buset, ngapa lu? Gua diop-opin. Barangan aja lo masuk kampung orang permisi kagak apa kagak? Ye, buset, sekate-kate lu ngomong. Ini jadi kampung lo. Kampung gua. Gua permisi kagak apa kagak? Ya. Eh, assalamualaikum. Eh bang, waalaikumsalam, beli pisang di atas papan. Tukang jamu bos sampai. Nah ini siapa yang di depan? Nah, tamu serombongan baru sampai. Oh jadi ini tamu serombongan baru pada sampai. Tamu serombongan baru sampai. Kapan gua yang lagi lu tunggu-tungguin? Apa lu kata? Gua yang lagi lu tunggu-tungguin? Eh, Iya. ini jangan sembarangan aja bang, mau bicara. Iya, bukan apa-apa, tamu yang lagi ditungguin nama juragan gua, tamu terhormat, tamu teristimewa. Lah iya, ini gua yang lagi lu tunggu-tungguin. Ngapa? Gua. Lu? Iya. Eh bang, asal lu tahu mah bang, kalau lu mah bukan tamu terhormat, Apa? tamu terlaknat. Main gampar aja lu. Lah iya lu, ada tamu yang ditungguin sama juragan gua, tamu terhormat, tamu Ini teristimewa. juragan gua tamunya. Juragan lu? Lah emang Eh, bukan apa-apa bang. apa? Iya sekarang begini aja. Sebab bukan apa-apa gua punya juragan lagi ada hajat, lagi ada acara nih. Oh, lagi punya acara. Lah emang juga? Iya. Tamu yang lagi ditungguin bener apa kagaknya? Gue pengen tahu, gue pengen tanya dulu, gue pengen kontrol dulu bang. Kebanyakan jadi ini ada gue jadi sing, kebanyakan cek-cek mulu. Buset, Jadi iya, lu mau kontrol dulu nih. Lah emang juga bukan apa-apa janur kuning di depan udah melengkung, bener apa kagak namanya? Lah bukan apa-apa bang, tanya dulu. Main bener-bener aja. Ah, kalau namanya mah udah terbalik sih kardusnya. Iya makanya. Iya. Oh, baiklah lu tanya dulu dah. Kira-kira bener apa kagak itu? Gue tanya dulu ya. Iya, lu tanya dulu. Diam, diam lu sini lo. Kagak kemana-mana gua. Gua Kagak kemana-mana. Ya. Buset mana dia nih? Ini kotor gua ya. Itu. Oh ini, yang pakai baju hijau, Baju putih. putih. Eh iya putih toh. Lu ngapa jadi salah? Ini putih. Ini ya? Ini. Bang siapa lu? Pelan-pelan aja, Li. Oh pelan-pelan aja. Pelan-pelan. Ya, gagu. Bocah ya. Sedang-sedang pakai R3. Karet tiga. Iya. Lu beli ketoprak kali tong. Bang siapa namanya? Siapa? Tuh apa gua bilang? Apa? Solihin. Siapa namanya? Gua tanya tadi, Bang siapa namanya Bang? Solihin. Gua Ah, kemarin kemarin itu. Kemarin gua ngeliat di undangan bukan itu namanya. Coba lu tanya. Lu kurang lebih bisa kali. Gak percaya lu kalau gua bilangin lu. Tong, buset tong baik gua ya. Tua banget lu. Kamu bener namanya Solihin. Salah lah, Ahmad. Ahmad. Gua kata juga apa? Siapa Bang? Idun. Buset ganti lagi nama orang. Itu. Buset ngidun lah. Iya, namanya barusan. Eh, buset sama orang main ganti-ganti aja lu. Buset, ya aku Solihin yang Lu, Idun. lu siapa namanya? Bang Ahmad, tuh. Bang Ahmad namanya. Oh jadi lu Bang Ahmad? Bukan gua, dia. Oh dia, gua kata Lu, Ahmad. Dia yang mau kawin, Bang. Bukan gua. Oh, ini. Oh, ini Bang Ahmad. Ini Bang Ahmad. Lah, iya. Lah bener berarti ini. Ya udah minggir gua mau masuk. Lah bener kalau begitu mah. Udah minggir gua mau masuk. Lah ntar dulu lu main masuk-masuk aja lu. Mau ngapain lagi? Lah bukan apa-apa Bang. Apa? Iya gua pengen tahu lu serombongan datang kemari pada mau ngapain ini. Masih mau tanya aja mau ngapain? Lah emang juga. Oh baik bang. Eh bang, Pak Camat beli kemiri di bandara ada awan warnanya kalem. Buat apa Bang Ahmad datang jauh-jauh kemari kalau bukan buat Po Ira yang ada di dalam tuh? Aduh. Buat Po Ira. Buat Po Ira tuh. Yang di dalam. Eh bang, Po Ira ada pantunnya. Maksud lu? Tadi kata lu di bandara ada awan warna kalem. Ya. Makan salak jangan nama bijinya. Nah kalau lantaran Po Ira yang di dalam galak udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Iya udah ada yang punya. Siapa yang punya itu? Nih kameramen tuh. Ya. Iya. Ini yang punya. Ini tuh. Foto bang, selfie, selfie, selfie dulu bang, selfie, selfie. Buset. Mat, ini bagaimana? Ini udah ada yang punya. Pulang aja deh, yuk pulang dah. Ayo pulang. Ayo. Tapi mau gimana? Udah ada yang punya. Terus gimana dong ini? Apa jadiin? Lah tambahin mah kalau jadiin mah. Jadi ini. Baik, kalau kata Bang Ahmad kuburan kerukut Kalisemanan kuburan Cina. Jangan kata kuburan Cina, kuburan Islam dihajiin. Nah, terus? Jangan kata tuh Ira udah ada yang punya. Iya. Hari ini juga bercekat bakal dijadiin. Oh, masih mau dijadiin juga. Gua jadiin terus. Wah, nggak ngerti lu mana ya. Agak ngerti. Ya baik bang, kalau emang masih dijadiin juga bang. Ya. Nah, sekarang begini aja bang. Apa? Nih di langit ada bintang masa golok yang ada karatnya. Maksud lu pasang kuping terang-terang lu dengerin ada persyaratannya bang. Buset deh. Oh, jadi udah ada persyaratannya. Nah, emang juga lu mau anak orang ada persyaratannya. Dia ngambil KTP aja persyaratannya ya. Nah, emang juga apalagi anak Apa orang. persyaratannya? Gue pengen tahu, gue pengen dengar. Oh jadi lu mau tahu? Gue pengen tahu. Lu mau tahu, lu mau denger? Ya. Baik kalau emang lu mau tahu, lu mau denger. Nih bang, nih hari jawara lu beda, jawara gue beda. Maksud lu? Juragan lu beda, juragan gue beda. Iya. Nih hari di tengah-tengah kita unjuk dada. Eh gue pengen tahu lu tunjukin lu punya jawara. Oh jadi lu pengen tahu gue punya jawara. Lah, emang jangan juga. kata timbang jawara 10. Mau jawara semua? Kuli sindang gue bawa. Set kuli sindang lu. Iya, Bang. bagaimana? Eh sekarang begini aja bang. Apa? Lu tunjukin lu punya jawara nih satu lagi. Iya, paling enak beli baju ada udang di balik batu. Maksud lu? Lah kalau emang lu masih mau maju nih, lu hadepin dulu gua punya palang pintu. Oh jadi kudu ngadepin lu punya palang pintu. Lah, emang Lah, eh, kalau mau gitu. Buset, anak siapa lu teng-teng? Lalu nyengir aja lagi tau. Ini disuruh ngadepin palang pintunya berani nggak lu? Ini dong Cang, 5 ber 3. Ya kan 3, 10 lagi Cang. Oh, berani? Ulang gua. Lah 10 lawan gua bonyok bang. Lawan. Eh bang, lu dengerin komen palang pintu gua dari pantunnya bang. Iya. Ada bola mau batu ke Jakarta boleh. Nah, terus? Jangankan palang pintu, palang kereta mau jebolin. Buset, palang Oh, lu dengerin, palang kereta bakal dijebolin. Lah, habis dia kagak diseruduk ya. Lah emang Bang, palang kereta di pasar Minggu, apa lu kata? Nih lu tunggu, gua juga punya. Tenang aja. Baik, mana gue pengen lihat? Nih, tuh. Waduh, Mas Bayang Bangsa. Iya. Eh, masa lu punya gua kagak? Nih gua tunjukin. Nih, maju nih. Oh, iya, lu bener ya. Nah. Kawan, Rokok tali simanan. Lu pikir gua takut nih lu lihat gua punya mainan. Oh, coba itu. Baju. Buka sendalan. Keladuk nih. Ribet amat. Ini gua pakai duit lu. Oh, cukup. Buset, iya bener bang ya. Ini baru kembangnya. Ntar buahnya gua tunjukin. Oh, belum ada. Lah, belum, ntar dulu. Buset, ini baru kembangnya. Baru kembangnya nih. Bang aja udah ngeri banget. Mana jawara gua pengen lihat? Lah ini jawara lu mana lagi? Lah tenang aja. Eh lu, Neng mundur Neng. Gantungan kunci. Nih maju lu. Buset deh. Anak-anak dashboard nih. Buset deh. Nih lu lihat boneka-boneka sawah. Nih. Eh bang, anak ayam main di kali, kucing kurus panjang taringnya. Kalau lu punya nyali, lu keluarin jurus seadadanya. Lu keluarin jurus lu. Coba gua pengen lihat. Tuh, lu lihat jawara gua tuh. Jago juga tuh bocah Lah, emang ngalahin juga. gua. Sialan banget. Mana? Eh bang, paling enak main poli. Beda sambil makan es kemong. Eh bang, kalau emang lu punya nyali, lu jangan cuma bisa banyak ngomong. Maju dong lu. Jangan cuma bisa ngomong lu, maju. Gua pengen Ya bang, gua keluarin. Oh, lu dengerin lu. Buset, iya bener ya. Waduh. Tuh cukup, jangan banyak-banyak. Nih gua tunjukin buahnya. Mana dia buahnya? Lu maju. Buset, buahnya busuk. Ini yang beneran ini buah buah bang. Ini buah udah kebangatan emon. Iya buahnya emot Ayo maju. Jawara lu ada bang. Wah nih, jawara gua. Jadi lu jawara ya bang. Gua jawara. Eh bang lu ini jangan pakai banyak belagu-belagu bang. Lu malah kenal gua siapa? Lah emang siapa? Nih lu kenalin gua. Siapa? Ada Bang Usin. Anaknya bapak gua iya bener. Anak bapak gua. Apa lu kata anak bapak lu? Eh bang, bapak lu aja kagak nganggap lu sebagai anak bego. Lah emang iya Lah bang. iya, bapak lu aja katanya anak perawan semua. Gua. Lah itu lu perawan apa lanang? Lah laki-laki gua bang. Buset, barangan aja lu. Alang hati dia bang ada gua. Habisin bang. Saya tahu lu denger ini pantun gua bang. Eh bang di sono kentang di sini kentang masak lontong pakai keju. Eh bang di sono datang di sini datang nih lu boleh tonton rame-rame. Lah, udah. Alang hati gua. Bayaran lu kan cuma 25.000 gimana? gua. Kebanyakan. Sialan banget lu. Oh jadi lu emang lawan gua bang? Gua lawan lu. Berani lu sama gua? Gua berani. Kagak takut? Kagak bisa. Lah tungguin bentar bang, gua panggil abang gua dulu. Sialan, aduh, udah segitu. Aduh bisanya. Ayo bang. Mana bang lu? Bang, lihat abang saya nggak di sini bang. Abang itu kemana? Abang lu. Saya nggak di sini. Mau model lari gimana pakai sepatu? Gua karung. Pakai pangsi. Gua pacongan. Batu bel. Eh lu ngapain di situ lu? Nah ini abang gua ini. Eh buset. Ini pakai kemarin gua liat dia mulung loh sono. Ini mulung banget ini. Eh bang, kenalin nih bang. Abang bukan sembarang abang. Oh di Jawara. Dempak. Jawara. Lu belain gua dikit apa? Oh, jelek banget gua bang. Iya gua lalu bang. Eh bang makan buah-buahnya busuk, minumnya minum air buah. Lu jangan coba-coba masuk. Ini wilayah punya gua. Eh apa lu kata nih wilayah punya lu bang? Lah emang. Eh biar kata lu makan buah-buahan busuk, minum-minum air aqua. Jangan kata keluar masuk kelas terus gua bang. Berkeras. Lembek. Eh bang, ada hujan ada angin hati-hati lu mau angin. Cakep. Kalau mau berenang ini, kalau lu bukan angin. Gantongin gua lu kalau orang. Sampah. Eh bang, masa lu punya bantu lu nggak punya bang? Makan nongol-nongol di tempatnya baru patah. Lu jangan coba-coba nongol, bukan mau leher pada patah. Kagak pakai lama, kelap klip, pelabur di pandeng, dikasih minyak ternyata terus. Apa sih? Mantap gue coglo. Makanya lu jangan bikin meleng nih, lu lihat gua punya jurus. Ya, bocah. Bocah, lu mau jawara, dablek sih. Tombol aja dia. Bukan ke sono. Udah tong, hajar tong. Iya, belain gua bang. Lu punya bang? Liatin. Gimana jadi bang? Jadi terus. Lu ngapa jadi ikut nomplok di situ? Gua lagi main di situ dong ah. Eh, cor-coran ditoblok begitu. Hajar tong. Eh bang, lihat nih gua punya golok bang. Ini. Tuh. Goblok, goblok. Kebalik ini makanya kalau nggak ada yang ngobrol doang. Buset dah lu kagak ngerti. Diri sendiri. Tuh, lihat tuh bang tuh. Ah, ntar dulu liatin itu. Barangan gua bakal kan Iya tuh golok aja kerebut. Buset deh. Awas toh. Awas toh. Iya lo. Lu bagaimana? Tolongin temen lu no. Bocok aja tong. Eh buset deh. Dia pagi belum sarapan gua. Pantes bego. Eh bujuk. Eh bang, binatang terang namanya kunang-kunang di tempat sepi dia kelihatan. Terang aja lu bisa menang dari pagi dia belum sarapan. Oh, benar. Apa? Bang apa? Ya ketua yayasan yang maju nih. Sialan banget. Puskesmas jagain lo. Lu jangan sembarangan bang, biar begini-gini lu lihat perutnya tuh 10 jahitan. Oh, kenapa lu? Ucus buntu. Sialan lu. Lu sembarangan aja lu. Jadi lu bang, bang. Iya. Oh jadi lu yang udah sarapan? Gua belum sarapan tadi. Lu gimana sih bang? Kalau punya jawara empanin apa? Oh, lu ntar gua bagi detak dulu. Orang baru tadi paginya kopi doang. Ya ampun, ntar habisin makan kita. Tapi habisin dulu. Apa? Pergi jalan-jalan ke depan, perginya habis johor. Terus? Biar kata lu udah sarapan sebentar lagi gua bikin kojol. Eh bang, kalau kata lu pergi ke depan habis johor bangun pagi sembahyang subuh. Ya. Kalau lu bikin gua kojol, lu duluan gua bikin rubuh. Eh bang, gak usah banyak bacot bang. Bikinin gua kopi pahit dan sekali-kali lu gulain. Ya. Gak bakalan apa 5 menit lu duluan gua kalahin. Tenang aja juragan. Oh no. Buset juragannya mana tau? Eh bang, gua bukan kagak mau bikin lu kopi pahit. Apa emang? Muka lu udah pahit. Iya, pahit sih. Ngapa jadi kagak ada yang nyalain gua ya? Kata siapa lu muka dia pahit? Dempak. Emang nggak pakai lama bang? Apa? Paling enak sayur bayam. Ya. Anak capung main di awan. Mana? Pantun. Dia kata lu cuma berenam, sekampung gua lawan. Oh, orang semua. Capung, budak, capung. Ah, lu tahu kuping gua. Jalan bang. Lu kalau bukan ketua yayasan gua gamparin. Kan lu tahu kuping gua congean. Nanti bau. Dikit lagi, dikit lagi. Iya. Abang nih, ya, gimana jadi? Nggak jadi terus. Ajar tau. Apa? Sama mikir bang. Apa sih bang? Bau. Jalan bang, percaya. Coba itu. Tuh, rusak tuh, tuh, kerja. Hah? Bagaimana tuh? Gua nggak berani bang. Apa? Lu main nikah kan? Ada di sini ada. Bang. Ah, udah. Kawin ini. Buset deh. Hajar dulu. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Ya, elah. Golok sampai kerebut. Gua rasa ini masih keturunan, Bang. Turunan mana bang? Turunan copet, golok bisa pindah begitu. Maling. Sialan lu. Gua kagak ngerti. Gua bikin kagak masuk nih nganten. Nah, lu. Ah, udah jauh-jauh sih kagak masuk. Ah, lu. Lu habisin. Masih berani? Nggak berani lah. Bacok dong. Iya. Gua golok aja jangan. Buset, gua digamparin. Buset abangnya itu. Lalu bukan menang. Ukuran badan lu ukuran menang, Tong. Bang, gua udah pengen gorok. Lu pengen digorok? Apa lu kagak gorok, bego? Apa sih? Apa yang kagak sayang ada gini? Buset. Lu, lo curang. Jadi lu kalah ini. Kalah gua. Oh, lu selanjutnya. Tuh. Apa lu? Lu ngapa kekicik begitu? Mau nggak suka tuh. Ya. Sakit bocah ya?